Good afternoon, friends. Jotno no ani o YouTube channel jotno no gibor kaham. Ang tahu thani tongo sini keto tini mai boro ke no nungano asa satung zorawa ani masong kosto ke ante kosto ke mai bori tong polo tanan jabe. Ang nungano tini mas mai bor mani no ke nai to na blong pakai sini mana pula mesin pakai berapa? Hari sekarang ada sini. Tangan kena di keto. Ang tabuk tangi tongo sini keto masong mai bor tong layo satung zorawo. Ang keno ko tong mani nukarok hari ba noklok hari tiba. Sing thalanya keto awaro. Nada ani o video na sa ba like subscriber comment hazard naji omo bachini keto sing taklai mai bormani aigi bo mai bormani ingkai sini o mong ke mai ingka kongsa borjong nai jata jotona sini mai kongsa jat bormani kongsa jata buihai atik kebang jat bodia kongsa jat mamang jotona om sini keto ingkai omo khani toy om sini oro hani rok sini hugo hani rok ta mo ani bai ingkai om sini keto no yang ke bui bai tong lai mai body yang om khan babu patala hungza kan babu i omong kan pia ngai mohani toy mo kha baita om sin keto jotono ayang hingke anima cara fuitong ni jaga o jaga ka anima cara fuitong yang mesin kes ansuk satung jorawo ma kosto khai cara fuyoi yango baisong toisong kai mai bornani mai cari kita tongayo asa satung jarawo angbo kosto ke norongno sini ketoro runga hinu paika taklai bilai lekha sini o parawo kamiwo tambah hingke wati rok wayani bagai tiro mayani bagai awani bagai mai bornani bori maya ngitong hata tikering bagai sini hingke nyewo wati wai dikha mon bagai tui keto kebang ma man kha braike mo kaitoni hamari se bye nung tam samani keto mai bor tong ha 사모니 마이 버리도 능다복 비도 성리 마이 버로세 ini ingkai omong ke tam mai mo hingkai Guwahati ingkai nung mo basketball nai kongsa thima kai mo kongsa ga angamne saimaya kongsa jat grai omon nung mane kongsa jat bol pa khena seng phasona ayun kongsa jat ingkai mo omon kongsa jat ya mo kongsa samari cái công thức cái mốt na áp dụng cái bảo khai mission là ai bây giờ mà khai tôi bảo bây giờ nó 사tung 저라와 코스터 khai mai boy tongo 자난 이박의 저도 보동노 개도 마이마 버러 이마 파이 tongo 자도 두의 이게 bilai ke satung tamu mai boya hangkai sing masing logo bahasa naisa sini boro wati bo phaya nobar bo kurui khetawo tui kurui wati ni tui base mai bor layo sini boro sa thai salama bai ishor jno rima bai jing mo bori nar khaje sing sanai amtinyo toy sama kok soy nasirima bo anima habo ongkurma somai thanga asu kosto khaimani bagai
lagi ko satung pa no kosto sana ni bagi joto no satung mang salsa angbo mai bona ni kamla bina komen khadi no dong ni jan jai bini ma songbuda hapong khorei mai bor ani male kosto khai no sao ma to mai bor na himani bo khai malik ni bagi bo mai sa do tidak no khawa nai thok sungmani ngasi dino asko weather bo tini satung tungle ni tong as satung paya wati bo wanai satung bo panai ante hai baksa buksu kai mai rok se boya kho tan dang ti krin dagi mai boy mai asini hingai asta asini o kheto ong ti glama mesin no nug no ma tin bagas no joto no next video ma likna te waisa tini ang kuno khanya kri hini so video no ma khalto kuno content kri ni ba yom video ma dekhna ro ani o sabit khajo video no bye bye next video ma likna